Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana ila siratin mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu 'alad dini kulli. Walau karihal musyrikun, walau karihal kafirun, walau karihal fasiqun, amma ba'. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Assalamu 'alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bohong Islam tak jadi serlain. ថ្ងៃនេះយើងចូលដល់មេរៀននិយាយអំពីប្រការដែលនាំឲ្យខូចទឹកសម្បត្តិយ៉ាងយើងដឹងហើយថាការនេះឥបាដាត់នីមួយៗគឺវាមានប្រការចាំបាច់ដល់អល់ឡោះបង្កប់ប្រើហើយនឹងប្រការបន្តបន្សំដូចគ្នាដែរគឺប្រការដែលនាំឲ្យខូចឥបាដាត់នោះអញ្ចឹងក្នុងនាមយើងជាអ្នកដែលស្វែងយល់អំពីច្បាប់ ទី1យើងត្រូវសិក្សាអ្វីខ្លះដែលអល់ឡោះប្រើឲ្យច្បាស់ទី2យើងត្រូវសិក្សាប្រការណាខ្លះដែលនាំឲ្យខូចអ្វីដែលអល់ឡោះជាម្ចាស់បង្កប់ប្រើហើយការងារបន្តបន្សំដូចដែលយើងលើខាងនៅក្នុងប្រការសុណាតគឺមានន័យថាបើយើងធ្វើយើងទទួលបានផលតែបើយើងបោះបង់ឬយើងខូចប្រការនោះយើងមិនបានធ្វើក៏យើងអត់ប៉ះពាល់ឥបាដាត់របស់យើងដែរយើងសារៈសំខាន់ណាស់ក្នុងការស្វែងយល់ផ្ខតាងសម្រាប់ការធ្វើឥបាដាត់នេះគឺចូលឬគោលការណ៍នេះឯង ដឹងអំពីប្រការដល់អល់ឡោះប្រើហើយនឹងដឹងអំពីប្រការដល់អល់ឡោះហាមឃាត់អានេះគឺឥបាដាត់របស់យើងអាចគុំបានគុំបានអញ្ចឹងក្នុងថ្ងៃនេះគឺអ្នកនិពន្ធបានលើកឡើងអំពីប្រការដែលនាំមកគុំសម្បាយ៉ាងមាន 6 ទី 1ប្រសិនបើមានអ្វីមួយចេញអំពីផ្លូវបន្ទោបង់ទាំងពីរដូចជាផ្លូវបន្ទោបង់ទាំងពីរយើងដឹងហើយគឺផ្លូវបន្ទោបង់ខាងមុខនិងខាងក្រោយ ដោយជាទឹកនោមលាមកដែលវាចេញពីផ្លូវបន្ទោបង់ទាំងពីរគឺខូចទឹកសម្បាយ៉ាងមួយទៀតឬក៏ម៉ាឌីទឹកកាមឬក៏ម៉ាឌីទឹករំអិលដែលចេញមុនទឹកកាមមកដល់គឺទឹកម៉ាឌីអញ្ចឹងប្រភេទទឹកដែលចេញពីប្រដាប់ភេទរបស់មនុស្សប្រុសនិងស្រីនេះគឺមានតែទឹកម៉ាឌីទឹកម៉ាឌីឬក៏វ៉ាឌីទឹកម៉ាឌីនិងវ៉ាឌីនេះគឺដូចគ្នា ព្រះទឹករំអិលថ្លាប៉ុន្តែគ្រាន់តែពេលវេលាចេញនឹងខុសគ្នាតែប៉ុណ្ណឹងឯងតែគេឲ្យឈ្មោះទេឬក៏ឈីបអ៊ីស្តីហាល់បោះអានេះក៏ខុសទៅសម្បត្តិយ៉ាងដែរដូចគ្នាដែររីឬក៏ហោមក៏នាំឲ្យខុសទៅសម្បត្តិយ៉ាងដែរហើយទាំងអស់នេះដែលរៀបរាប់នេះគឺវាជាអាកាសកលែងដែលវាចេញគឺផ្លូវបន្ទោបង់ទៅពីឯងទាំងទូបីវាទិញចេញតិច ឬក៏ចេញច្រើនឲ្យតែច្បាស់ជាចេញគឺខុសឯកសម្បត្តិយ៉ាងនេះនេះចំណុចទី1ដោយយោងទៅតាមប្រសាសន៍ដែលយោងទៅតាមបន្ទូលរបស់អល់ឡោះហ៊ូស៊ុបហានតាឡាដែលអល់ឡោះបានបញ្ជាក់នៅក្នុងកូរ៉ានថាអូសប៊ីលឡៃមីនអ៊ីសសៃតានឺរ៉ាជីមបិស្មិលឡាហ៍រ៉ាហ៍មានន័យថាឬក៏ម្នាក់ណាក៏ដោយក្នុងចំណោមពួកអ្នកហ្នឹងគឺគាត់បន្ទោបង់គាត់ចេញធំអានេះខុសទៅសម្បត្តិ អល់ឡោះក៏បានហើយនប៊ីក៏បានមានប្រសាសន៍នៅក្នុងប្រសាសន៍របស់លោកថាឡាយកបលុលឡោះសាឡាតអាហាឌីគុំអ៊ីឡាអះដាសហតាយតវដអមានន័យថាអល់ឡោះនឹងមិនទទួលយកសម្រាប់យ៉ាងរបស់បុគ្គលណាម្នាក់ពេលដែលគាត់ខូចទៅសម្រាប់យ៉ាងលុះត្រាតែគាត់យកទៅសម្រាប់យ៉ាងសិនអញ្ចឹងមានន័យថាគាត់ខូចទៅសម្រាប់យ៉ាងនេះដឹងហើយដោយសារមិនទទួលបងដោយសារបាត់ដៃជើងបាត់ជើងតូចបាត់ជើងធំឬក៏ផោមជាដែរ នឹងប្រសាសន៍របស់នប៊ីយើងមួយទៀតដែលនប៊ីថាវ៉ាឡាគិនមិនហ្គ៉ាអ៊ីតិនអៅបូលិនអៅណូមិនក៏ប៉ុន្តែបើបាត់ដៃជាបាត់ជើងធំឬក៏បាត់ជើងតូចឬក៏ដេកជ្រុលដេកហួសដេកបាក់ស្មារតីមកអានេះខូចទឹកសម្បត្តិយ៉ាងដូចគ្នានេះពុទ្ធនប៊ីយើងលោកបានបញ្ជាក់ដូចនេះដល់តើតើតំបញ្ហាផោមដែលខ្យល់គឺនប៊ីយើងបានបញ្ជាក់នៅក្នុងប្រសាសន៍របស់លោកជុំវិញបញ្ហាបុគ្គលខ្លះឬក៏មានការសង្ស័យ
ពេលនេះសម្បាយ៉ាងពេលខ្លះគឺក្នុងពោះរបស់យើងមានកោពោះកោអីទៅអ្នកខ្លះហ្នឹងខូចទៅមិនខូចចឹងនៅពីនោះបានបញ្ជាក់នៅក្នុងប្រសាទរបស់លោកថាហ្វឡាយ៉ាងសរីហត្តាយេស្មាអសលតានអវយយីទូរីហាមានន័យថាបុគ្គលហ្នឹងគាត់អត់ត្រូវងាកចេញពីសម្បាយ៉ាងមានន័យគាត់ត្រូវលាសម្បាយ៉ាងទេលុះត្រាតែគាត់ស្ដាប់ឮសម្លេងមិនថាគាត់ហោមឬសម្លេងឬក៏គាត់មិនឮសម្លេងក៏ប៉ុន្តែគាត់ដឹងថាមានហោមតែគាត់ធំខ្លាំង
ទីពីរប្រការដែលនាំមកគុយទុសម្បាយ៉ាងគឺចេញនៃយេសមានចេញនៃយេសពីបណ្ដានរបស់យើងនេះនេះពីបណ្ដានរបស់យើងដូចជាតបងអានេះទឹកនោមឬក៏លាមកអានេះគឺវាតែចេញពីបណ្ដានរបស់យើងក្រៅពីផ្លូវបន្ទប់បងទាំងពីរហ្នឹងក៏នាំមកគុយទឹកសម្បាយ៉ាងដែរព្រោះអានេះវាចូលទៅក្នុង ដែលឡើងឡើងបង្ហាញអំពីការគុយទៅសម្បាយ៉ាងបើសិនជាកថាណេយេសទាំងពីរនេះគឺចេញពីបណ្ដានរបស់យេសប៉ុន្តែក្រៅពីនោះក្រៅពីណេយេសទាំងពីរនេះក្រៅពីលិមូនិងទឹកនោមឧទាហរណ៍ដូចជាឈាមឬក៏អួតដែលរហូតចេញចឹងឧលមាបានបញ្ជាក់ប្រាប់ថាប្រសិនបាទវាច្រើនវាច្រើនតែរហូតចេញច្រើនអានឹងគាត់បីយកទៅសម្បាយ៉ាងទៅតែបើវាតិចតួចអានឹងគឺមិនអីទេមិនអីទេ ແລະតែនៅជាអ្នកខ្លះរបួសព្យាបាលនិយាយមួយជាក់ស្ដែងបើសិនវាមានហូរឈាមច្រើនហើយនឹងខ្វះទៅសម្បាយ៉ាងនិយាយចូលសម្បាយ៉ាងទៅយកទៅសម្បាយ៉ាងទៅឬក៏កុំអួតមួយច្រើនធម្មតាវាច្រើនក៏យើងនៅបានដែរបានដែរយកទៅតែបន្តិចតួចតែបន្តិចតួចអានឹងមិននាំមកធ្វើទឹកសម្បាយ៉ាងទេប្រការទី3ដែលនាំមកធ្វើទឹកសម្បាយ៉ាងគឺការបាត់បង់ស្មារតីបាត់បង់ស្មារតី ដោយការសន្លប់ឬក៏ដេកធម្មតាយើងដឹងហើយថាដេកក៏បាត់បង់ស្មារតីដែរដេកគឺប្រៀបធៀបដូចជាមនុស្សស្លាប់ដែរឬក៏សន្លប់អានេះវាបាត់អាកាសហើយណាព្រោះអល់ឡោះជាម្ចាស់បានដាក់អ៊ីបាដាត់មកនេះសម្រាប់អ្នកដែលមានអាកាសគេកាលណាគាត់មានទឹកសម្បាយ៉ាងហើយគាត់ដេកវាហួសទៅខុសពីទម្រង់ដែលសាហវ័នលោកធ្វើហើយមិនបន្តទឹកសម្បាយ៉ាងហើយឬក៏សន្លប់អានេះគឺបាត់ស្មារតីវិញគឺទឹកសម្បាយ៉ាងមកគាត់ខូចហើយ ពីព្រោះយើងអត់ដឹងថាពេលដែលសន្លប់ឬក៏ពេលដែលដេកជ្រុលហួសនេះគឺមិនដឹងថាតើយើងអ្នកដែលបង្កដែលដេកនេះគឺវាគាត់ផោមឬក៏អីគឺអត់ដឹងទេមានតែអាចជួបបញ្ហាហ្នឹងចឹងល្អវាគឺឬក៏កប់បីត្រូវតែយកទៅសម្រេចដែរដើម្បីជំនួសអាការដែលសង្ស័យហ្នឹងឯងចឹងយោងតាមប្រសាសន៍របស់នបីយើងមូហាម៉ាត់សុលឡាំដូចយើងហាត់ដើមគឺនបីយើងតើតូនកាដេកបាត់ដៃបាត់ជើងតើអត់ធំឬក៏ដេកនេះគឺខូចអានឹងភាសាមួយហើយ មួយទៀតគឺនបីបានមានប្រសាសន៍ថាអាល័យនោះវាកើតហុសសេហីហ្វាមិនណាម៉ាហ្វាលយតវដ្ដនបីបានបញ្ជាក់ថាការដេកនេះគឺវាមានចំណងតាក់ទងនឹងផ្លូវបន្ទោបងខាងក្រោមព្រោះគាត់ដឹងខ្លួនប៉ុន្តែហើយនបីថាបុគ្គលណាហើយដែលគាត់បានដេកលក់គឺគាត់ត្រូវតែយកទៅសម្រាប់យ៉ាងយើងយោងតាមប្រសាសន៍របស់នបីគឺបានបញ្ជាក់ប្រាប់ថាត្រូវយកទៅសម្រាប់យ៉ាងតាមអាយុដេកពោះ ដែលហាត់ដែលលងលេខបដាស្មារតីណាមានដែរមានដែរថាសងំដែកបដាស្មារតីនឹងមានព្រោះយើងដឹងខុសត្រូវយើងដឹងថាមានដើរខ្យល់យើងអត់ប៉ុន្តែដល់ដែកជ្រុលហើយគឺត្រូវតែយកទៅសម្រាប់ដូចគ្នាដែរវាកលចរិតបុគ្គលនឹងគាត់យកទៅសម្រាប់ហើយស្រាប់ពីគាត់បើកាច់ត្រូវឈួតគាត់ចរិតឬក៏សន្លប់ឬក៏សវឹងអានេះគាត់យកសម្រាប់ហើយឧបមាគាត់បានបញ្ជាក់ប្រាប់ថាអ៊ីជីវ៉ាឧបមាគាត់ខូច ធម្មតាយើងដឹងហើយប្រការណាសម្បងគឺបាត់ហើយស្មាត់ហើយស្មាត់នេះដែលល្អយើងទៅបំពុះវាអត់បាត់ហើយគឺខូចហើយទៅសម្បងប៉ុន្តែបើសិនជាក្នុងការដេកតែនៅនឹងដេកវិញបើដេកនឹងតិចតួចហើយដេកនៅក្នុងគេហៅថាទម្រង់ដែលតែធានាបានក្នុងការមិនមានខ្យល់ចេញទេនោះឧទាហរណ៍ដេកនឹងដេកអង្គុយផ្ទាល់បានបើយើងខាងក្រោមយើងអង្គុយផ្ទាល់ទៅនឹងកម្រាលឬក៏ទៅនឹងឥដ្ឋនឹងកៅអូនេះគឺមានន័យថាមិនអាច ផលមកទេបងប្អូនចឹងមានន័យថានឹងគឺអត់ខុសទៅសម្បាយ៉ាងទេដោយយោងទៅតាមទង្វើរបស់សាហាបរបស់រ៉ាស៊ូលឡោះសុលឡាហ៍នៅថ្ងៃមួយគឺសាហាបរបស់រ៉ាស៊ូលឡោះនឹងហៅគឺជាអ្នកដែលការពីឬក៏ជាអ្នកដែលប្រឹងប្រែងបំផុតក្នុងការធ្វើអ៊ីបាដាជូនព្រះអល់ឡោះចឹងគាត់សម្បាយ៉ាងមិនក្រហាយគាត់នៅសូត្រទីទៀតគាត់នៅសូត្រកូរ៉ាននៅក្នុងសម្បាយមស្ជីដរងចាំសម្បាយ៉ាងអ៊ីសានេះសម្បាយ៉ាងអ៊ីសាចឹងន
mình đẹp nhiều mà rồi luôn đấy chứ là bây giờ có chênh để chụp nhiều
đó là bên trên thì chụp những cái tàu ca như bọc con lông chú đó hôm đó sao vẫn ít chứ là quay rong chăm là đi sửa bài giảng ấy mà cho mà thủy mắm là bây sửa bài giảng như trái ní đó hôm đó mình đã ngụa ngụa các bạn tổng rong lúc là đi lúc chôn mà phát ca như bọn lúc chôn mà là bây sửa bài giảng như trái chắc sao vẫn bọn lúc từng ở đây quay rong chăm ngụa các bạn ấy mình đi thác là anh tôi sửa bài giảng đó là tôi sửa bài giảng đi chắc tùng vơ đây quay thà đó hôm đó ngụa các bạn ấy mình đi thác miền rụp hiệp tụm rồng quỳ nè cao quỳ quỳ đòi cao mà bạn đấy thì anh ấy cứ bạn ngụa của bạn ngụa mà cho người chết thôi chính lý dương tam tụm vơ là ba sản vật đây ở do tôi sửng bài giang học về để ngụa hỏi đúng không cứ như đã ôn làm bài được là ngạc bởi sân riêng quỳ không tụm tụm rồng bạn đi tụm bây chuyện đây luộc bạn mà đây cái đó có tôi sửng bài giang mà còn khôi đại ประกา đại nó mà khôi tôi sửng bài giang thì buồn cứ ca pa đập hết đói bạc đầy và bạc đầy bởi vì hắn miết tùm rõ tiền miết này bạc toàn là sbay đến sbay đây bởi hết tập bạc và đập hết luôn ai có khối bạc là bọc kê có khối bên đây thằng ơi đã bạc đập hết mình bạc đập hết cái này nít xâm đau dự lượng thà lâu bình tù bóng nữa à, bạc để bên lâu bình tù bóng nữa khẳng mốc ở đấy khẳng trời cái đấy khẳng trời cái đấy chân vừa xâm rạp một đồ pro cứ bạc hạt tu thô hà nè tu gà ta đáp hết cứ à trọng là ngay để nó phải khôi từ sự bài giảng mình đây thà lần đầu mà chơi này mũi này chứ chúng ta phải đi robot thì robot là busra bị thi sốt và nó bị do lo lắng hay có thà nabi sallallahu alaihi wasallam mà mình prasat thà man messa zakarahu faliyata wala mà con na hay để về pa và đáp hết được bảo vệ mình này thầm đạo từ đời mình pro này bạn mới cứ trao tiền cho tôi sự bài giảng đấy tôi cho tôi sự bài giảng và phi hành đi Abi Ayu và Ummu Habiba hãy không đi về hành đi mua tiết đây non mong là Abu Ayu hay là Ummu Habiba đại chi của quân đội Nabi Yusuf Muhammad Sallam có thể man masa farajahu phải biết tao bảo một cô nào hay đẹp pa và đạp hết là ní sinh đạo từ lớn Rusray đạp hết Rusray cứ có trao tay cho tôi sự bài giảng chấn chia rùa một bên thang cao nè bạn phải đạp thế đòi khuyên tầm rõ bạn đạp toán liền và nên bạn đói bạn đây đấy mấy bạn đạp nó đây rưu co còn phun đây rưu cả lại xe thì lên lên bạn đạp bạn đây là bạn ai anh nên cứ nói cho tay cho tôi xin bài giảng tìm pram pra ca để nói mà coi tôi xin bài giảng thứ ca tôi tuôn tiên sạch ổn đòi dương tôi tam hành tên giờ biết Ibn Usam rõ anh nà rùi dù lắm sẽ là nabi yasallallahu alaihi wasallam أنا توضأ من لحوم الغنم قال إن شئت توضأ وإن شئت لا تتوضأ قال أنا أتوضأ من لحوم الإبل قال نعم توضأ من لحوم الإبل برمنا قد بعد سورة النبي محمد صلى الله عليه وسلم سورة حتى بوجه ترى يوم تقسم بيان تي يا رسول الله نبينا نجيه هوب سايكوبي Nabi lục lại thằng pro sân bên này chọn vô tôi sửng bài giảng vô thế tại bên này anh chọn thế có bài vô đây chẳng chụp lên đi ca hôm sai được về đi chứ chụp lên mình là bị đau lại chụp lên mình là bị chọn vô bài vô mình chọn vô thì bằng hai bài thằng mình thôi tôi sửng bài giảng đi pro sân mình khỏi bài giúp tới này vô anh mình là bị đau tai chụp lên đi bỏ nó có ban xuống mình thôi là tai của vô tôi vô tôi sửng bài giảng đại đệ tử và rồi sau đó là bên này dân hôm sai chúng ta là bị thằng ăn bệnh nặng cho nên tôi vô tôi sửng bài giảng và xin liền nét số hộp sạch chúng ta thì chân là vì mình mang đó chuẩn bị thì chân ca số hộp sạch chúng ta cứ phải giúp trơn ta vô tôi sửng bài giảng chân hãy đi những miền mình chạy nông nông thì ta Muslim chân tựa tôi là mua hai ấy ban chi là vì ham rồi có tôi sửng bài giảng trọc hối là vì là dân hộp sạch chúng ta cứ ôn mà mình ai rộng hoa tan trao bị ca dùl rộng bọc của tập nông đôi chia lên lang thà là sao về cái đào sạch như cái đào nè sao chúng ta hay bây giờ đường bất cứ sạch như cái đào mềm bằng tay để lên này dây thà sạch cái đào đi cho nó mới khối cứ còn tay chia để lên đây rồi gọi chia cài lên lang là bảo lộ mà thà chỉ hai phần đi chẳng khi ao chúng ta đến đấy cứ rồi gặp phật tăng cứ phật tăng tàu kinh phi vậy mình đi thà chỉ ca sầm rách nó bảo Allah sao chỉ mình chắc ta bây giờ là sau rồi bảo chúng ta không anh ta cứ khôi đó là bạn cho nó mua lại thì mua lại ti pramui praka đại nam mà khôi tu sự bài giảng cứ cá cha trên như được bong bong sát na islam đòi chế tận an được luôn này chứ một cô na hai đại con miên tu sự bài giảng hời hai con
bài tôi chỉ bỏ bong sát sanh Islam chỉnh anh khôi ấy tôi sùng bay một thằng mà đã cái nào còn bong sát sanh Islam còn lấy để tôi vô sát sanh Islam á chẳng bận tôi sùng bay vàng lẽ khăn mới trở tại miền lại nông nghiệp gì Islam mà như tôi sùng bay vàng sát chẳng biết đây còn bàn bồng bát bận sức để ca sát tôi sùng bay vàng mong còn bát thải vô ta mình tu rồi bỏ Allah khi mình ra ban bây giờ thề Bismillahirrahmanirrahim wa may yakfur bil iman fa qad habita 'amaluhu bokulna hay de bepadisai iman របស់ វា lain tu skoa sasana islam គឺ prakot nas tungwe teng lai របស់ kwat dan kwat ban tveu គឺ binasa គឺ mean ថា antarai អស់ ហើយ ជា sobai tu sobai ha គឺ binasa តែ khot អស់ ជាង teng os nih គឺ ជា prakar dan nom ឲ្យ khot khot tu sobai yang dai yeung khoeng tha avay dai yeung trop rong prayat គឺ prakar teng os nih ai hay nu mean masalah muoy đây chỉ mấy sala đại không chừng cao thì cài khôi như sự bảy giờ đại nó cứ vẽ vô những cái bài nhạc bắt từ lưỡi sợi phết suy thật bắt từ lưỡi sợi phết bắt bay này bay này tôi là miền tổng rộng nó mà khôi như sự bảy giờ còn nên chỉ mấy sala đại miền cài kỳ lập lý đầu viên ô lầm à đại chỉ bị xét không mấy giờ imam sập ý hay nên mấy giờ imam xem xét đại tay đại miền cài kỳ lập lý khác nên mấy sala này hay nhận đại ta mình thập đi mui vì tay đại miền cài kỳ lập lý nằm trong bài nhạc này chúng sông lớn vô masala này vận hành tiết đời sao cho tôi chỉ mua những cá praka để nó mà coi tôi sùng bảy giặc đá cứ sùng rắp tê sơn nát đại lượng lan thà ca ba số bảy rồi viêm bò rắp đường sạch đấy đại sang đi ca đường khi mình đi thay những đội chính ba số bảy đường số bảy nét đã sang đi ca đôi khi những tôn ba chúng mình mà đai buồn vui pro sợi ba số bảy khi buồn vui dương rửa cột chúng mình đừng côn và cao bao nhiêu anh ấy mình sang thì cả đi cho nên là khôi vậy những đo và những chỉnh cho nên là mình gì rồi lại những sự đau từ đường thả bay những bay còn đấy bay đều bao sợi dây đừng bỏ nó đại sang thì cả hỏi ba đời miền tụi mình chứ sùng rắp nhận đây thà ba non mình khôi được sự bài giảng từ lớn đây sầm khăn mà quạt mình trồng nâu từ lớn chỉ trả đúng cứ nó có đồng một tu được bỏ lo chuyện mình chạy đó lo chuyện mình chạy ban mình chạy theo âu lơ mình tu môn đi sợ mình đi khá và ca đàn ông mà khôi được sự bài giảng rứ có là ai ba sạch đầy mà là năm xuân cái này cứ ba còn ta dân quân an là mấy tu môn đi sợ này cứ cá bỏ sai vậy Ibn Abbas bạn bỏ sai thế là mấy tu môn đi sợ này mà là với gì mà cứ ca rum sừng quá rồi việc đây một buồn luôn anh ấy khôi ai được sự bài giảng như vậy các bạn còn ta dân đại thái khôi được sự bài giảng ba cứ cần vô việc thằng ba này cứ ba bay đi bay mà là dân quân an vậy nếu như chúng ta vô sùng khăn của quả, sầm rắp nhận đây, tê sinh nhận đây lượng lang thang, pass by là bay mình khôi từ sự bài giảng thế lúc, cứ chúng ta vô sùng khăn của quả thì chán tại không lúc cứ biến, tê sĩ ai sao thì giờ lo hoàn thành, nó không đi về giặt muối, nó không kịp tập vô khỏi đi, ông tê sĩ ai sao thì giờ lo hoàn thành quan mang đi về thang, kun tu ana mubayna yaday rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa rijlaya fi kiblatihi فإذا سجد غمزني فقبضت رجلي فإذا قام بسطتهما رواه البخاري نيجي سمدي رواه ابي اشعث رضي الله عنه هاي كي رين بت đại quát ở trong pratikai cái này đó chứ ابي اشعث có ban nghĩ tha khnhom ban đê ngày muối rồi dùng muối khnhom ban đê nên thằng mục rasulullah sallallahu alaihi wasallam hai chiên của bọn khnhom này chống cái blood rasulullah sallallahu alaihi wasallam cứ nộp phê đại lục sự ao sự yốt lục do đại bỏ lục nước máu cua mà tiền chia được bọn nhóm học nhóm đằng hay nhóm có phải có bắt tôi đi chỉ lấy vậy hay nhóm có ruồi như hạt đậu phộng ruồi chiến thòng đá để người dân cứ bờ liền đọc về xe sang đọc về đại đằng trắng đằng thành là bị đại toàn một kiếp ở quận đằng ấy có cầu phộng ruồi chiến một quận nào hay là biết có sự yốt cả lại của mình đây ha chưa được bao xe sang rồi bây giờ lâu anh ấy chọn cái lại này là bị ao sự yốt nên có quận có kiếp đó là bên là biết luôn cho cái sự dụng được cao chỗ thì sẽ thành nhóm có và liền để học rung chiêng một nhóm mà tròn mình ta chẳng biết chi từng đời lớn sầm rập nhận đại nị gì thà ca bác sĩ tây đau mình khôi được sự bệnh nhạt thế cứ hạt thế như ai và sân mà khôi bác sĩ là biết mình mình to sự bệnh nhạt to được thế còn tay sầm rập nhận đại thà khôi nếu để được là thà bác đi từ bác lớn sợ rong rưng còn đưa sự phốt rồi bỏ quân bỏ quân thế bà bắt toát bắt hiệp khỏi này. Thế mùi tiên là vì sĩ ai sát ở đài con bàn này dễ thả. Thế ngay mùi khi ông bắt Rasulullah thì sau đó sẽ lắm được về giúp bắt đi cái lãnh xâm rạng của bà con. Chẳng
គាត់ក៏ដើរស្ទាបរ៉ាស៊ូលឡោះអេសឡាមនៅក្នុងរយៈយ៉ាងបង្ហាញថាស្ទាបទៅដាក់ចូលដល់ក្នុងមស្ជីដស្ទាបស្ទាបទៅនៅពីហ្វូសម្បាយ៉ាហើយប៉ះទៅលើខ្នងខ្នងជើងរបស់រ៉ាស៊ូលឡោះអេសឡាមហើយនៅពីនៅបន្តសម្បាយ៉ាងអត់ទុកទេអញ្ចឹងវាប៉ះលើខ្នងជើងរបស់រ៉ាស៊ូលឡោះអេសឡាមនេះគឺមានន័យថាប៉ះស្បែកនឹងស្បែកតាតាប៉ះស្បែកនឹងស្បែកប៉ុន្តែអ្នកដែលថាមិនខូចនៅតែថាបាក់លើសរងរបស
ຈະມາບໍ່ຢູ່ວ່າຖ້າຫະດີສນີ້ຄືອັດສະຫີຫ໌ມີນະດອອີບຈັ່ງນັ້ນປະດັນຍະຕາຫະດີສະຫີຫ໌ໂດຍທີ່ອະບູດາວູດອິບນຸຈາຣີດອັບດຸລບາຣ មានន័យថានប៊ីសុលឡាហ៍សាឡាមបានថើបស្ត្រីក្នុងប្រពន្ធរបស់គាត់ក្នុងចំណោមប្រពន្ធរបស់គាត់ជាច្រើនបន្ទាប់មកលោកចេញទៅសម្ដែងយ៉ាងហើយអត់យកទៅសម្ដែងយ៉ាងទេពាក្យថាប្រពន្ធរបស់គាត់ខ្លះខ្លះនេះដែលស្ទះសាសម្ដែងស្ទះសាសគឺចង់និយាយថាថាប់លោកគាត់ប៉ុន្តែគាត់មិនចង់ចេញឈ្មោះមិនចង់ចេញឈ្មោះគាត់ធម្មតាក្រុមគ្រួសារនប៊ីគឺនៅក្នុងគ្រួសាររបស់គាត់មាននរណាមួយជាមួយមិនអាយនរណាផ្សេងទៅលោកមើលអ
sembahyang ada tu sembahyang ni. Jadi thom ada sifat neka selain perayaan, kah thau ni lebih perayaan. Kemudian nama dah temrot ni. Mien dai leh mien nama yai dah temrot. Dambai thau pun bokluan yang semerap. Jadi kata menurut kita nak perayaan bokluan tu bukan mien ni. Jadi hari ni, yang tam ni ada hari ni dalam terakhir kiri. Jadi hari ni pot tam dok pot dok bah lom pot semerap masalah nanti tu nampak ni. นิจิจุรุมบวิงคาประสันบาสําหรับเนี่ยได้ยลทากาปาสตรีធ្វើទៅសម្បាយ៉ាងទៅយល់ទីទៅបើយើងយល់ថាអញ្ចឹងតែប្រសិនបាសម្រាប់អ្នកដែលថាអត់ខូចទេដល់មានបតាហ្នឹងអញ្ចឹងយើងបាច់យល់ទេធ្វើម៉េចក៏ដោយក៏បានមានការមិនស្អាតឆ្លុះនេះរហូតដល់គ្រាន់តែរៀនធ្វើអ៊ីបាដាត់នាំឲ្យមនុស្សលែងមើលមុខគ្នានាំឲ្យមនុស្សបែងចែកយ៉ាងនេះអញ្ចឹងនិយាយរហូតដល់មិនស្អាតឡើងមួយចំនួនគឺមិនចិត្តមួយចំនួនពុះជាពីរ រវាងអ្នកសម្បាយ៉ាងខាងស្ដាំនេះវិញស្បែកដោយសារមិនស្អាតខុសនេះបន្តិចបន្តួចដែលសិតតាជាហុគមដែលយើងអាចងាកទៅមើលទៅលើអីនៃការបកស្រាយរបស់អ៊ូឡាម៉ាបានប៉ុន្តែហេតុអីបានយើងត្រូវបាំងម៉ាស៊ីនឬក៏ត្រូវពុះម៉ាស៊ីនទី2ដើម្បីធ្វើអ៊ីបាដាក្នុងពេលដែលយើងអាចយកច្រកចេញធ្វើចឹងទាំងអស់នេះមិនមែនជារូបភាពដែរនៅពេលបានបន្សល់ទុកឲ្យទេដល់ពេលបានបន្សល់ទុកអ៊ីស្លាមគឺមើលខ្វះតាហើយអនុវត្តតាម Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.